The Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. Ikristo kingkeyang pangasubling mebye, ene mate kapilanman, alaneng upaya keya ing kamatayan. Alleluia. King lagyuning ipa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliya kay kayo. At kaya ka antemorin, Kaluguran kong kapatid kang Kristo, ganakantala ding kaya katamong kasalanan, at si Shantala Reti, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Ginoo ika ing pepasubling miye kang Kristo, banlupigana ing kamatayan alang-alang ke kami. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo ika ing mayap apastol, at atayid ke kami, papunta king alanganggang kapainawan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ika ing kasaup ming tutupad, king ke kaming katungkulan pastoral. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, kapamilataning kapamintuan ng Jesus sa kekang anak at talasuyo, binangon me ing misakab ayatu. Ikabus mo kesa na king kasalanan, at pagkaluban mo keng tulang alang kapupusan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ring dapat ding apostol. Ding apostol, ampon ding kapatad, at yung kabilugan na Judea, abalitan da king ding pagano, tinggap da naman ingamano ning Diyos. Inyang i Pedro mintaya Jerusalem. Detang makapanig king panga circumcision daring pagano, ngarang tatatsa keya. Bat daralo ka at makipangan karingeudyo. Ulinita, i Pedro Celesena ing sablang mepalyari, manibat king kamumulan. Misa na Aldo, manalangin ko karing hope, at menakit kong pamipatilip. Atin kong ikit kukuldas ibat banwa, balamo metong yang malapadaulas, abababara, karingapat ng sulok. At tinok nang yaking tulid ko. Sinyasat ko ing lamana, at ikit ko ring animal at patabitis, animal amangalyap, ang poding gagapang, at ayop bundok. Kay bat dimdam ke ing metong asiwala amamaus kako. Pedro, may bangon ka. Makamate ka ka rin, ba mo ngapangan. Nga kung may kibat. Kung malyaring gawan yan Ginoo. Alapang pamangan na marungis o marinat,
adinalan king asbok ko. Pasibayo, sinabi ning siwalang menibat banwa, muawsan marinat ing nanumang sasabyan ng malinis ning Diyos. May kakatlong ukto, milyari iti, at kaybat ing sablang ito, inigot deng pasibayo, paukyat banwa. Ketang pinandita ito, at lulang lalaki ring miras king tulid ning bale, tuknangan ko. Mituburan lang ibat Cesarea, barakong dakitan. Ating espiritu, sinabi na kanako, king eko, mikako nung tuki, magbalik kaya bera. Di nga na makapatad akayabe kungeni, tinukila naman kanako ka rin, Cesarea, at ikami, mintake king bale ng Cornelio. Selita na kaya kami, nung makanano neng ikit, ing metong anghel, kilob ning pibale-bale na, at nung makanano ng sinabi kaya, mitubod ka karing hope, bandakitan de Simon aw sanda namang Pedro, at inyang sabyan keko, king kapamilatan ning sabyana keko, ika, ang ponding sablang katubale mo, miligtas kayo. Yapa mong halos kaumpisa kong migsalita, inyang tinipaya karela, ing banal ay espiritu, antimo nung makanano yang tinipa kaya katamo, kanitang minuna. Kanita kuwaga na ka, ing sinabi ning Ginoo, Juan, meminyagya king kapamilata ng danum. Dapat kayo, mga binyag kayo, king banal ay espiritu. Akikilala ko kanita king ing Diyos, diri na nala namang kalam, kalupa ning binyena kaya katamo, kanitang meniwala tamo king ginutamong Yesu Kristo. Ninumo ako para sabatan ko ing buri ng daptan ng Diyos. Inyang dimdam dayti, tiknang daing karelang pamanuliksa at pinurire ing Diyos. Ngarang sinabi, nung makanyan ing Diyos, diri na nala namang pamikatagon ding pagano, ban, painggulot, karing-karelang kasalanan, at miye. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. King mabiyay Diyos, kakao yang kakong kaladwa. King mabiya Diyos, kakao yang kakong kaladwa. Nung makanano yang kakao yung sa kindanong amamagos, bang minumya, makanyanyang kakao kekaw o Diyos, ing kakong kaladwa. King mabiya Diyos, kakao yang kakong kaladwa. King mabiyay Diyos, kakao yang kakong kaladwa. Kapilan kay kaya tangalan kayang lupa, ban kaya samba. King mabiya Diyos, kakao yang kakong kaladwa. Ipabal mong kekang sala at ing katutuan, ban ako ing karelang patnubayan, at tayran kimbundok abanal, nung nukarin yang keka toknangan. King mabiya Diyos, kakao yang kakong kaladwa. Karing ketang altar mo, O Diyos, lumapit ko. Ikang babye kanako kintulang emonano. Tigtigan keng alpa at puryanda ka,
O Diyos, akakon Diyos. King mabie Diyos, kakauya, kakong kaladwa. Alleluia, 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 Alleluia. Ako ing maya papastol nga na ding Ginoo, balo ko ring tupa ko at dingka ko balo rako. Alleluia, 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 Alleluia. Ing ginumanatiliya kay kayo. At keka antimorin, Pamamasa king maya pabalita ag pagkang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Nga nang sinabing Jesus karing Hudyo, ing katutuan sasabyan ko kay kayo, ing lungob king koral ding tupa, ay daralan king pasbol, nunelulub king aliwang paralan, ing taong ita mapanakoya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbol, ya ing pastol ding tupa, ya ing bubuklatanana ning bante pasbul. Ding tupa pakiramdaman da ing siwala na, kabang ausanala king lagyura, at panimunano king pagluwalda. At nung alwal nanongan, manimunaya karela, at ding tupa tukyande, uling balura ing siwala na. Dapot ere tukyan ing aliwang tao, nune takasande, uling ere balu siwala ing aliwang tao. Sinabi ng Jesus iting talimhaga karela, dapot era aing tingjan ing burinang sabyan. Inya pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, ako ing pasbul ning koral daring tupa, ding sablang dinatang makauna kanako, mapanakola at tulisan, dapot ding tupa, ero pekiramdaman, ako ing pasbul, ninuman ing lungob king kapamilatan ko, miligtasya, timawayang lungob at luwal, at makatagpuyang pastulan, ing mapanako daratangya, baya mong manako, makamate at manyira, ako dinatangku, balang mekabye, labis-labis. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Morning po, Amo. Napon, pigmasusyan tayo ing Good Shepherd Sunday. Napon. At sinabi na ning ginutamo napon, kingya ing mayap apastol. Ngayon naman sa sabyana, kingya ing pasbul gate. Atin kong akaluguran sa badis tayo. At uling sa badis tayo, elamamangan nanumang animal alinuto maglati, kalupa na mo ning babi. Ding animal maglati, kalupa da mo ring kambing. Ustunging kambing migpainawaya, itangatsukeng akmula na langutana. Paluwal ng pasibayo keng asbok na makanyan la naman ding manok, potang mamapunla. Itangatsukeng buksira, paluwal ng pasibayo, at paglatsyanda,
oreta reng maglate, itang tao eta maglati, deng babi, baka, asu, ela maglati, istung lengot de ing pamangan at inakmul de, diretsuya kingatyan, ingatyan yang mag-digest. Detang makanyan klasing animal, deng aliwang relihiyon, ero kakanan. Yapin ing sasabyana ning mumunang pamamasa ito. Isan Pedro mika vision ya. Ganaganang klaseng animal, maglati, pepakit na kaya ning apong Ginoo, kebat papakanane. Uling Hudyo, agyang maniwala ya kang Kristo, nga na ala ko pang pengan marinat amakanyan. Nga nanitang anghel, ketang kayang vision, alayang gewang marinat ing Diyos. Anya pinmengan niya'y Pedro, deng pagano, ila pindetang naman dating maniwala king Diyos, ding pagano Hudyo, mira kayanan la naman uling dimdamde ing mayap abalita ng Kristo. Ya ing buri ng sabyan nita. Eta mo po kakalingwan atin tamong baptism by desire. Ing meto nga tao, mas kinanupay relihiyon na. Mas kinanupay relihiyon na. Basta't mayap yang tao, miligtas siya. Yapin ing baptism by desire ita. Ing relihiyon nakailigtas. Mumisan o makatadwata mo sinabi ni. Ing relihiyon nakailigtas. Ing magligtas kay katamo, kalupa na ning sasabyana ning apong Ginoo king ebanghelyo. Ninuman nga na ing dumalan, kapamilatan ko, miligtas siya. Uling katoliko ka, ligtas na ka. Uling kristyano ka, automatic ing miligtas ka. Ustong penwalan me Kristo, automatic miligtas ka. Ing kaligtasan, yapening pamakyapos kang Kristo. Mas kinano ka pang relihiyon, ulitan kaya po, maski alakang relihiyon, by desire, mayap kang tao, at nung mayap kang tao, makyapos ka kang Jesus. At nung makyapos ka kang Jesus, balo mo man o emo balo, aware or not aware of it, miligtas ka. Talakad tamo para king panalangin ding malda, ating kakatang pakibat, mayap apastol, pakiramdaman mo kami. Maya papastol, pakiramdaman mo kami. Para king Papa, ing kayang siwala, ing pekakatawa ng siwalang Kristo, para ka ring sablang Kristiyano. Marandam ya sana, tayuntim yang may pakirandaman at tapat metokyan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Maya papastol, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pinilira, ing magrevolusyon, bang lutasan ing problemang pandipunan. At alasdas sana, king ing mapakumbabang kasayuan,
akalupa ng munyay ang mas maragul a pakinabang, king katawan kesa king lantaran apa mag-alsa, laban king kapamahalan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Maya Papastol, pakiramdaman mo kami. Para ka rin teologo, kapilan mansana, ero tatayran maliliring aliwa, kapamilatan ding atin kamalyan, o atin kikilingan a libro. Ami sulat Paulina ning kwalto, o balang makilala, ipanalangin ta, king Ginoo. Maya Papastol, pakiramdaman mo kami. Para kikatangan, mabiyasa ta sanang tupad karing katungkulan tamong pastoral, kapamilataning pamaningat tang mitmong lugod, karing makapaligid kekatamo, ipanalangin ta, king Ginoo. Maya Papastol, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Maya Papastol, pakiramdaman mo kami. O mayap apastol, dinatangka eban suyuan, nun eban sumuyu, kapamilataning lugod, karin mo buring tayran ding tao, king matulang kapamintuan karing kekang batas. Ipahintulot mong atok yan mi, ing kekang alimbawa, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. May puri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabon at pipagala ning tao, para kay kami magawang tinape ning biye. Mi puraya in Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para kay kami maging inumaning kaladwa. Mi puri in Diyos kapilanman. Manalangin kayo ngeni kapatad bandeting kekatang dawon, matanggap lara paning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyo, king kekatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang tanggapan mula reting ayin ay bat king kekang iglesia, ingalang kaparang tula ababye mo kay kami, mirasana king kayang kaganapan karin banwo, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo, At kaya ka antemorin, iyat nayula ding pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. Pupuriyan daka king lubos maragulatula, kaniting panawaning pamanyubling mebye, inyang Kristo, meging sakripisyo paskwal miya. Gewa na kaming anak ning sala,
ami bangon king bayu at alanganggang biye, biklat na laring pasbol ning banwa, bantanggapan ing tapat ng balayan, ing kamatayan na king krus, yaing menatbus king kaming kamatayan, ing pamanyubli ng mebye, ya ing pamibangon mi king bayong biye. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayune ing mabilo gayatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit da ing kekang ligaya. Makyabe ke karela, kabang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, miit mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king ka katas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king ka katas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin king espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lugking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ni, binyene karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yaing kanakong katawan na midawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginuking ke kang krus at pamanyubling miye, kinabus mo kami. Ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ning yatu. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yake kay ting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan ke kayong pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo ban sumuyo ke ka. Mapakumbabaming pagamuha mo. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo,
Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yatu. Ban miganap ya king lugod, kambe ning kay kaming Papa i Francisco, kambe ning kay kaming Obispo, i Florentino at Pasiano, kambe ning kay kaming Pari, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, at ding sablang religyoso at religyosa. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi, lalong-lalo na ikomboy, ing kapatad na ning kay kaming arsobispo. Tanggapan mo ngan sana, ring mayang ubyeming kapatad, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan at gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielangang. Ban kaya be ng Maria ing Birhenin doning Diyos, kambe ng San Jose, ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puryandak at paligayan, kapamilata ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuryandak at parangalan manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamo king malugoday pa kalupa na ning tiro na kay katamu ning Ginong Jesus. Ibami at Atyo kabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangayam kaya pa'y Saul kintukso, nunay ikabos mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o Ginu, King Sablang Marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, King Panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parate keng mikabos, King Kasalanan, at miligtas, King Sablang Kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, King Panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian nating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sa babalikdan ding kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. At kaya ka antimorin. Pakit tangeni ing misasan metong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, biyem mo kaya Kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding meyaus king apuna ning kordero. Ginu, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
ing Ginoo nga na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan babiya ko kaya kayo, ing kapayapan ay nakalupa ning babiya ning yato. Alleluia. Ay, Diyos ko. Yan nga ba? Manalangin tamo. Oy paming malugod, balikdan meng mitmong ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan da reting misteryo ning kekeng pangakabos, idala mo kesana king ligaya ning pamanyubling mi, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka, antimorin. Ito kuya ring buntok yu para kim bendisyon. Ginoo amayo pa yaming Diyos at malugod ming iba. Pakaluluan mo kengan at bendisyonan mo kamingan. Pagkaluban mo keng magrasyang paruminggu. Kapamilatana sana ning kekang anak Jesus. Iligtas mo kami king nanumang panganib at king sablang mayap amalyariming dalanan. Nung sakali, dumalan kami king kasakitan, patnubayan mo kesana, kapamilatana ning ke kaming indu, at ning ke kanganaki Kristo, ayamu kabod ing makapagkalub kaligtasan ke kami. Bendisyonan mo ring sablang mag-birthday, ding mag-anniversary at ding masakit, at ding atimpang aliwang pamangailangan, bendisyonan mula naman sana. Itinganadwan mi kapamilata ng Kristong Ginomi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya,
ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa me arine, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.